Sapuji matuhata marhite edde nomor 410 sada ayat sada dohot ayat napatuluhon. Hatani debata turpuk di hari mingguon di minggu okuli sadarion ima natar surat di Yohanes bidu opat mamukasian ayat 21 ayat 20 onom tajah mamasika soren coba hamudo nasobinoto muna ubuto hamido nahusobahami ay bangso Yahudi do haroroan ni haluaon Tod di doang gode bata asa akan martangi yang tu ibana patut martangi yang dibagasat tod di doh hasit tongan. Dunginin na Jesus mamad do ibana ahu doi namak katai dohot ho ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalana upeopsa amen. Ede puji-pujian sian remaja